I vekpi in ah damkim ciat dingin ah lamen ing. Topa in ah hun hoih hun pha teng pia kik ahih manin ah ama thu le late sin kik ding hi hang. Hih bang hun hoih teng pia hi Topa tungah minthanna le pahtawina om tawntung ta hen. Tuni tak i sin ding thulu pen bang thu tawh kisai hiam cih leh Piangsakpa bia un cih thu tawh kisai tuni in ah sin ding hi hang. Hih thu pen thupi mahmah hi. Bang hiam cih leh eite pen piansak mite, piansak Pasian mite i hih manin ah thupi mahmah ding hi. Tua manin ah i sim ding Topa kammal, i bulphuh Topa kammal sim ding hi. Koi tak kimu thei hiam cih leh Mangmuhna lian 4 tang 11-na kimu thei hi. Kote Topa Pasian aw, nangmah in na khempeuh piangsak in, nangma deihna bangin na khempeuh om in, na khempeuh kipiangsak ahih manin minthanna, pahtawina le vangliatna na ngah tawntung dingin a kilawm hi, a ci uh hi hi, ci-in ah i tak ki-at ahi hi. Tua khit tak ciangin ah kong sim nop beh Lai Siangtho mun koi tak kimu thei hiam cih leh Mangmuhna a lian 14 tang 6-na pan tang 7-na mah kimu thei hi. Tua ciangin leitungah a teng mi namkim, pau namkim a zang mite tungah a tawntungin lungdam nading thu gen ding a nei vantungmi khat vankim lai-ah a leng ka mu hi. Amah nakpi takin kiko a, amah in mihingte thu a khen ding hun hong tungta ahih manin Pasian kihta unla amah phat un. Van le lei, tuinak le tuipite a bawlpa hong bia ta un, a ci hi, ci-in ah i tak kimu thei ahi hi. Tuhun tak ciangin ah leitungah mi tampi takte in ah hih piangsakpa pen mite i lungsim pan ah a bei theih nading, hih pen dawimangpa nasep ahih manin ah tu-in ah theory tuamtuam hong pawi in ah, theory tuamtuam hong piangkha in ah, evolution cihte khong, Big Bang cihte khong, maw taw, tampi tak piang in ah, hih pen dawimangpa i nasepna ahih lam pen hih takah kimu thei ahi hi. Tua manin ah hih tena Lai Siangtho mun i sim tak ciangin hih vantungmi in ah tangko hi ci ahi ve maw. Bang hiam cih leh leitung bei ding tungta ahih manin ah hih gospel, tawntung gospel thu pen i gen ding thupi a, Topa lau unla, amah phat unla, amah pahtawi unla. Bang hang hiam cih leh ama i thukhenna hong tungta ding hi. Tua manin ah amah bia un, amah bek bia un ci-in ah hih vantungmi a kiko ahi hi. Hih i Topa Pasian pen i biak ding a thupitna bang hiam cih leh dawimangpa a maw, ahih kei leh nang Pasian a maw cih pen hih nih bek om hi leitungah. Tua manin ah koimah kipelh thei lo hi hang. Kei a laihawl ah om ning cih bang tawh piang thei lo hi. Dawimangpa kiang na hih kei leh Pasian kiang bek, tua tegel khat zaw sangsang om ding cih bek kithei ahih manin ah, tuni in ah dawimangpa kiang tung lecin bang ci thei ding, ahih kei leh Pasian kiangah tung lecin bang ci thei ding cih thei lo mahmah na hih manin ah, tuni in ah bang teel ding na hiam? Kua lau zaw ding na hiam? Kua lamah pang zaw ding na hiam? Bang hiam cih leh a thukhen ding pa pen dawimangpa hi lo in ah Pasian, piangsakpa, leitung bup khempeuh, piansakna khempeuh piangsak i Topa hi cih pen hih tak kimu thei hi. Tena i simkhiat Lai Siangtho mun pen bel a khiatna om mahmah a, bang hang hiam cih leh leitungah mi khempeuh, mi a tamzaw thu um lo, dawimangpa i khemsa thuakte in ah leitung pen ama thu a hong piang hi a, hih banga singkung no khat zong pen i theih loh hangin bangteng kigawmgawm in ah, lei sung panin ah bangteng hong kigawm a, bang lungteng kigawm a, singkung note hong piang a, hih bang a piang thu tampi takte amau en in ah, tuate dan mah in ah mihingte zong hong piang hi cih thu khawng leitungah mi tampi takte um zaw mawk ahih manin ah, hih piangsakpa pen i theih mahmah ding, i lungsim takpi tawh i biak ding thupi mahmah hi. Bang hiam cih leh hih piangsakpa in ah eite pen hong it den, mate, amah hong it mana hong piangsak hi a, aman hih banga a mawkna in ah hong nusia lo a, aman ei khempeuh pen vantung gam ah hong tunpih kik theih nadingin ah, tuni in ah i kisap pen bang hiam cih leh hih lungdamna thu, Topa Jesu in ah hong gupkhiatna thute leitung bup ah gen in ah, mite tungah Topa lau un, amah hong paita ding a, thukhenna tungta ding hi, amah bia un cih thu pen tuni in i gen det ding pen thupi mahmah hi cih pen hih takah kimu thei hi. Hih Topa bia un i cih tak ciangin ah mi tampi takin ah thei lo. Pasian i cih tak ciangin ah upna tuamtuam, Buddha-te zongin ah, Islam-te zongin ah, Hindu-te zongin ah, amau zong Pasiante nei tek a, tua hi leh en bang Pasian bia ding hiam cih thu pen thupi mahmah hi. Hih Pasian bia ding i hihna pen a thupitna bang hiam cih leh eite in ah tua bangin ah khemna i thuak tak ciangin zongin ah, haksatna i thuak tak ciangin ah eite in kem ding, cing ding hi cih pen tuni in ah kimu thei hi. Mangmuhna lian 1 tang 9-na sungah Johan i at hi in ah, Johan in Jesu tawh kipawlna hangin note mah bangin bawlsiatna thuakin Pasian ukna sungah omin lungduai takin a thuak mipa ka hi hi. Pasian thu le Jesu hong gen thumante ka genna hangin Patmos a kici tuikulh ah kei hong kikoih hi, ci-in ah hih tak nungzuipa Johan, mate, hih Mangmuhna a atpa thu pen hih takah ki-at a, amah mah in ah kei in ah Jesu tawh ka kipawl manin ci a ve. Jesu tawh ka kipawl manin ah bawlsiatna thuak ing. Jesu ka kipawl manin Patmos tuikulh ah amah kia kikoih, kumpite khuasung pan, gamsung pan hawlkhia in ah Patmos tuikulh ah a koihna thu pen hih tangah ngat ahi. Hih mangmuhna thu a at zawh hangin ah Domitian a cih tua laitakin ah Roma Emperor te i kumpipa pen biak sawm lo, ama thuneihna amah om sawm lo in ah, amah biak ding pen aman nial in ah Pasian mah na bia tantan hi. Tua manin ah amah pen Patmos tuikulh ah kikoih a, hih Patmos tuikulh i cih pen bel Greek te i tuikulh khat hi ci-in ah hih takah zong kimu thei ahi. Hih piangsakpa a up manin amah pen mi thatthat ahi zongin ah mi gilo mahmah dan a kiman a, tua bangin ah tuikulh tungah amah kia koih in ah lungleng mahmah ding, khakun mahmah ding ahi hangin Mangmuhna lian 1 tang 17 panin ah tang 18 ah bang kigen hiam cih leh, Pasian a upna, Jesu a up manin ah tuikulh tung kikoih ahih manin ah Jesu pen tua takah va hawh hi ci mawk ahi ve. Visited by the only one worthy of his worship, Jesus, ci mawk ahi ve. Hih takah Mangmuhna lian 1 tang 17na. Tua manin ah leitungah tu laitakin ah i muh theihnate hangin ah mi tampi takte kisia. I muh theihnate hangin ah i muh theih pakpak lo ahi Jesu Pasian pen kimangngilh kha den ahih manin ah tuni-in ah mate Johan mahmah zong amah in ah mi tampi takte mah nusia in ah tuikulh tung koih ahih mah taleh ama ding le a kisam penpen a piangsakpa Jesu Khazih ama kiangah pai ngiat in ah hehnem hi ci mawk hi. I nuntakna bangmah lauhuai lo hi. Jesu in ah hong hehnem ding hi. Tua in ah piangsakpa in ah eite hong gum thei, eite na khempeuh hong pia thei tua Jesu ahih manin ah tuni-in ah leitung hauhna, leitung neih le lamte teel zaw ning maw? Tuate pen dawimangpa neih hi a, nidang ciang a kisia gai ding hi a, tuni-in ah bang hangin ah ei Pasian a dingin ah i hun tampi pia lo in ah, bang hangin ah Pasian a dingin i neihsa i lamsate pia lo in ah tuni-in ah nungta lo hiam cih pen khatvei i kingaihsut kik ding thupi mahmah hi. Mangmuhna atpa Johan in Jesu a hawhna hangin ah mailamah ama dingin ah lametna tampi tak om a, ama dingin ah na tampi tak Pasian in a sepsak ding hi cih khat tawh amah pen hong kihehnem in ah aman tha tampi tak ngah hi. Mangmuhna lian 3 tang 10na bang ki-at hiam cih leh, how the hour of trial to come will take place. Mangmuhnate Jesu in na pia a, cik ciangin ah a piang ding thute, mailam hunah Pasian nasep zia dingte tua takah nungzuipa mangmuhna atpa Johan in ah na ngah ahi hi. Ama i mangmuhna ngahna pen a thupi mahmah thu in bang hiam cih leh, worshipping our Creator is the true worship. Eite hong bawlpa, na khempeuh piangsak, leitunga tuikulhte a piangsakpa i biakna in ah thuman ahi hi. Aman tua pen hoihtakin ah hong lencip in Jesu mahmah ama i thahatna hong hi in ah na khempeuh a gualzo dingin amah hong kidim hi ci-in ah hih takah ki-at ahi hi. Tua leh tua piangsakpa thu gen ni ci leng hih takah Isaiah a lian 40 tang 20 le tang 6 sung i sim tak ciangin ah, a sangna lam ento unla mu un. Kua in hihte piangsak ahi hiam? Amau honpite khatkhat in piangsak in, a lian ama thahatna tawh amaute khempeuh a min un a sampa ahi hi. Vangliatna ah thahat ahih manin khat beek pelem lo hi ci hi. Hih takah Pasian in na khempeuh bawl in ah a minte zong aman sam maw? Min khempeuh zong Pasian piak hi in ah na khempeuh a kisia om lo in a hoih in a bawl hih Topa pen tuni-in a biak ding in ah hih takah Isaiah in ah hong gen ahi hi. Hih takah leitung en kik ni ci leng, our sun could have more than a million planets like ours ci ve. Tuna en ni tang pen mu in ah, en pen hih leitung a dingin a ni hong tang hi i cih ziau pek hi in ah, ahi hangin ah mipilte in a et uh tak ciangin ah hih ni in ei leitung dan million khat bang a dingin ah na a sem hi ci-in ah kimu thei hi. It's only one of the 100 billion sun stars. Hih takah bang ci leuleu hiam cih leh, tua ni i cih zong pen a lamdang dan ah bang hiam cih leh, hih galaxy sungah billion bang a om nite lakah khat hi lai hi ci lai. I cihnopna bang hiam cih leh, en hih ni khat zang, hih ni in ah en hih leitung bek hong kap a, hih leitung bek thupha hong pia i sak leh, tua ni in ah hih leitung dan million khat bang tungah na na sem a. I cihnopna bang hiam cih leh, tua ni in ah hih leitung dan million khat bang a dingin na sem. Ahi hangin ah tua ni dan pen billion khat bang om lai hi ci mawk hi. Maw, tua Pasian nasep dan a lamdang dan. Hih galaxy i cihte tam mahmah in ah leitungah hih galaxy tam mahmah, den a i cih mah bangin ah ni a zang hih galaxy te pen a billion bang om in ah, one of the 2 billion galaxy we can see from Earth ci. Hih galaxy i cihte pen 2 trillion, trillion nih bang om in ah hih leitung pan zong kimu thei hi ci. Mipilten bang ci ding hiam, amau a et uh tak ciang tam mahmah in ah 2 trillion bang om ding hi ci-in ah hih tak ki-at hi. Tua khempeuh pen Pasian i piangsak hi mawk ahi. Tua manin ah hih khempeuh koi bangah Pasian in a min lo thei, koi bangah bawl thei cih pen a lamdang mahmah Pasian in ah tuni-in ah uplah, up loh ding mahmah ahi lo Pasian hi. Tua manin ah bang hanga tuni in ah i nuntakna muang zo lo hiam? Tuni in ah bang hangin ah teep khat, muam khat lel tawh i Topa phat zo lo hiam? I nuntakna bang siangthona pumpi tawh i Topa phat zo lo hiam? I nuntakna dawimangpa khemnate, dawimangpa in hong makaihnate tawh bang hangin ah tuni in ah kidiahdiah lai hiam? Hih zahta vanglian Pasian pen phattak lo hiam cih pen tuni in ah i ngaihsut phat mahmah ding thupi mahmah hi. Hih Revelation, hih Mangmuhna eite bang hong gen nuam hiam cih leh, to worship the Creator. Hih bangah a piangsak, hih leitung dan mak then a a om a piangsakpa, hih ni dan, hih ni khat in ah leitung pen million khat bang a tan hi ve, ei bek hi lo, ei dan leitung million khat bang a tan hi. Khat vei gen kik ning ci leng, tua ni in ah leitung dan million khat bang tan, ahi hangin ah tua ni pen 100 billions om hi ci mawk hi. Tua khit tak ciangin ah hih galaxy i cihte pen mipilte in a et uh tak ciangin ah 2 trillion bang om hi. Hih zahta a lamdang Pasian bawlsa hih leitung, hih leitung khempeuhte, hih leitung a omna khempeuhte pen a minin a lo ziauziau hih Pasian pildan le Pasian amah bek om Pasian pen tuni in ah ahi lo khat tawh i khekkhak ding. Tuni in ah bangmah ahi lo khat tawh i khekkhak ding. Hih leitungah kisia thei, a muat thei khat tawh i khekkhak ding. Hih leitungah bangmah a man lo khat tawh i khekkhak ding. Leitung mite in nuamsa mah hi. Leitung mite in sum le pai zong a, bang hiam cih leh amau leitungah amau i om nading sa suak a, amau i om nading, a ten suak nading sa a, tu le ta ten tuate na luah suksuk ding, leitung na luah suksuk ding cih upna tawh amau i gamtatnate tu in ah ei Pasian thu theite in bang hangin ah Pasian a ding na sem lo hiam? Bang hiam cih leh Pasian in a sawt lo in ah hih leitung susia ding a, thu khenta ding ahih manin ah Pasian kiangah eite pai in ah hih Pasian a vanglian mahmah i biak ding cih pen hih Mangmuhna atpa Johan in ah tuni eite hong gen ahi hi. Pasian biak ding i cih pen eite in a tawntungah i biak ding hi a, a bei thei ngei lo biakna, Pasian phatna tawh eite in i biak ding hi. Ama i vangliatna, ama i pilnate, ama i liatnate le ama in ah koi pan hong piang hiam cihte eite in i theih zawh loh hang, Pasian i liatdan, Pasian i piansak dante tuni in ah thei i hih manin ah amah i biak ding thupi mahmah hi. Hih Pasian i cih pen amah khat bek piangsakpa hi a, Lai Siangtho in ah a masa penpen in ah Genesis Piancilna a lian 1, 1-na sungah a kipat cilin Pasian in van le lei piangsak hi hong ci pah hi. Tua manin ah amah a masa pen ahih manin ah tua ma peuhmah in ah bangmah piang lo. Pasian pen a piang masa, Pasian ngiat pen koi pana piang cih pen Pasian in amah le amah bek kithei a, mihingte theih zawh phak loh ding Pasian vangliatnate tuni in ah thei i hih manin ah amah biakbiak ding le amah i phatphat ding pen thupi mahmah hi ci-in ah hi tang gen ahi hi. Tua khit tak ciangin ah amah hih zahta vanglian Pasian in amah le amah bek om lo maw, amah le amah bek om lo a, amah bek nungta lo a, hong bawlsa mite pen hong it hi, hong kemcing hi cih pen hi takah Isaiah in zong, Isaiah a lian 43 tang 1-na sungah bang na gen hiam cih leh, ahi hangin Jacob aw, nangmah hong piangsakpa, Israel aw, nangmah hong bawlpa Topa in tuni in hih bang ci hi. Hong honkhia khin ka hih manin lau kei in, na min tawh kong sam khin zo a, nang pen kei a na hi hi ci-in ah hi takah na gen ahi hi. Isaiah in ah Topa in ah i min tawh hong sam khin hi ci hi. Bang hiam cih leh aman hong hotkhiat khitsa mite i hih manin ah Topa in ah i min tawh hong sam hi, nang hong huh ding a na gei-ah om hi cih pen hi takah Isaiah in hong theisak ahi hi. Tua ahih manin ah hih piangsakpa, eite hong piangsakpa i cih pen a mawkmawk a, mite gen mawkmawk a, a piang hi lo hi. Amah pen mite in ah um lo ding hi. Mite in ah amah pen, no Pasian um cih khawng, na mu ngei uh na cih khawng zong kidong ding hi. Ahi hangin ah hih Topa Pasian pen ei tawh a tawntungah omkhawm hi cih pen i tel ding pen thupi mahmah hi. Amah in ah eite hong kemcing hi. Eite gei-ah om hi cih pen koi tak i mu thei hiam cih leh, hi takah Sawltak lian 17 tang 27 cih khawng tak ciangin ah eite hong kemcing a, hong it hi, hong huai hi cih khawng Late a lian 3 tang 5 le Kolose a lian 1 tang 17-na khawngah kimu thei a. Amah in ah eite pen i omna peuhpeuh, i hihna peuhpeuh ah hong cingkem hi cih pen kimu thei hi. Hih Pasian i cih pen kua hiam cih leh, amah pen bel a sang pen le a lian pen i Topa hi a, amah in ah a nungta den Topa hi a, amah pen a siangtho Topa hi a, eite khempeuh i gei le i kim i pam ah i Topa pen hong om a, ama i cihtakna tawh aman eite hong piangsak in ah eite hong cing, hong kem a, hong kem bit den hi cih pen Isaiah lian 57 tang 15 sung kimu thei ahi. Aman ah hih leitung pen bel kemcing, dawimangpa in ah hih leitung a om mi khempeuh, Pasian piangsak khempeuh susia nuam mah hi mah taleh, ama i piansak ahih manin aman kemcing hi. Hih Pasian in ah eite hong kemcing bek hi lo in ah, Hih leitung Satan khut sungah kia khin hi mah taleng, amah in ah eite pen new creatures. Satan i khemna tawh eite kisia a, i nuntakna pen Satan khut sung tung ding a, a hoih lo mite i hih hangin aman a thak a hong bawl kik hi ci-in ah hi takah Korin nihna a lian 5 tang 17na sungah kimu thei ahi hi. Tua manin ah aman ah eite bang hong ngen hiam cih leh tuni Satan sungah i kiatna panin ah eite paikhia in ah transform, eite in ah kikhel in ah Pasian in ah a hoih penpen muantak cing Pasian ahih manin ah Pasian i hong zep dandan, hong koih dandan in ah eite in ah ama i lim le mel ah aman hong koih kik nuam ahih manin ah ama i piansak dan, ama hong bawlthak dan pen tuni in ah i san ding a, aw i cih ding pen thupi mahmah hi. Bang hiam cih leh tuni in ah leitung a mi tampi takte in ah ei deih dan tawh kipai hi. Dawimangpa in ah hong khem ahih manin ah Pasian muan ding pen Topa in ah hong gengen Lai Siangtho sungah dawimangpa in ah Pasian thu mah tawh tuni in ah eite hong khem a, mi pawlkhat tek pen dawimangpa in koi bang khem ta hiam cih leh Pasian pen muan luat ding hi. Bangbangin om taleng, bangbangin a mawhna bawl taleng, ka nuntakna kisia mah taleng, nidang in ah ka pianthak ma in ah ka omdan, ka ci ka sa tawh om mah taleng Pasian hong it veve hi. Pasian in ah kei pen melgupna hong pia veve ding cih khawng tawh ei le ei kingeksak in ah, ei le ei pen kithanemsak in ah, Pasian itna pen tua bangin ah kila leuleu. Hih pen dawimangpa khemna taktak hi. Bang hiam cih leh Pasian sungah i om nak leh Pasian hong puahpha in, hong bawl in cih pen eite i nget ding hi a. I Topa Pasian hih zahta a vanglian, leitung tampi takte a million billion bangah a bawl, galaxy trillion bangah a bawl Topa in ah nang nuntakna zu dawndawn mi khat pen zu dawn lo a pen hong koih thei lua hi. Beng teptep mi khat pen beng tep lo a hong koih thei lua hi. Na nuntakna a kisia lumaih na sep leh zong tua lumaih panin ah a lumaih lo in ah hong koih thei hi. Na nuntakna nek le dawn a hoih lote na zat khak leh zong tua na zat khakna panin ah na zat loh nading mun ah hong koih thei hi. Hih zahta a vanglian Topa pen tuni in ah hi takah Johan in ah Mangmuhna lian 3 tang 20na bang na gen hiam cih leh transform us, Topa aw, hong khel in, mold us, mate hong bawl pha in. Bang hang hiam cih leh nang i lim le mel tawh kisun nuam in ci-in ah tuni in ah i nget nak leh i Topa hih zahta vanglian, tuni in ah suangtum khat nangawn zong i bawl theih loh, singpek no khat zong i bawl theih loh. Tua laitakin ah Topa in ah na khempeuh bawl a, tuni in ah nang nuntakna kikhel nading pen Topa in bawl thei lua hi. Bang hangin ah hih zahta vanglian Topa tuni in ah eite in ah muang lo hiam cih thu hi tuni in ah i ngaihsut ding. Tua manin ah hih nungzuipa Johan, Mangmuhna atpa Johan in ah Topa a muan dante hong at a, Pasian in zong mangmuhnate na pia a, amah muang a, nidang tak ciangin ah, hun nunung tak ciangin ah Topa tawh i kalsuan khop theih dan ding pen hih takah Mangmuhna atpa Johan in ah hong gen ahi hi. Tua manin ah hih Pasian pen eite hong kemcingpa, eite hong huaipa Pasian hi cih pen hih takah Isaiah sungah zong na ki-at a, hih Isaiah sungah a ki-atnate i et khit tak ciangin ah tuni in ah hih mi tampi takte in ah tuni in ah i buaina, piansakna hiam, ahih kei leh ama thu a hong piangpiang hiam cih thu pen tuni in ah buai mahmah hi. Creation or evolution ci-in ah hih takah mi tampi tak buai mahmah hi. Mate ama thu a piangsak i cih pen bang idea pan pai hiam cih leh Pasian nei lote idea pan pai hi a, hih pen dawimangpa hong khemna taktak hi. Bang hiam cih leh dawimangpa in ah Pasian om lo cih leh pen ama mi kihi ding hi ta hi ve. Pasian om kei leh bang a piangsakpa om lo cih i up leh pen dawimangpa hi ziau ding ciang a, ama i khemna pen tuni in ah mi tampi takte in ah kithei kha lo a, ama i khemna sungah a tung pen mi tampi tak om ta hi. Nidang in ah US khawng ah zong Lai Siangtho pen sangah kisinsak a, tu in ah Lai Siangtho sin ding pen mi tampi takte in deih nawn lo. Mi tampi takte in ah hih Lai Siangtho sin nuam nawn lo a, hih bangah evolution, ama thu a piang, ama thu a piang cih thu khawng tawh tuni in ah hong laih ta uh ahih manin ah khangno tampi tak, mi tampi takte in ah Pasian pen hong taisan ta uh hi cih pen tuni in ah kimu thei ahi hi. Lai Siangtho mun khat sim ding hi hang, Mangmuhna lian 4 tang 11na, kote Topa Pasian aw, nangmah in na khempeuh piangsakin, nangma deihna bangin na khempeuh omin, na khempeuh kipiangsak ahih manin minthanna, pahtawina le vangliatna na ngah tawntung ding hi, a ci uh hi. Maw, hih takah Topa i piansakna pen Johan in ah hoih taka na at hi. Bang hiam cih leh amah a mangmu sitset a Pasian i vangliat dan na mu mah ahih manin ah tuni in Topa piansak dan cih pen bel hih takah Johan in ah siang taka na gen a, amah a vanglian pen ahih manin ah amah pen phat ding le minthanna khempeuh i piak ding pen, i pahtawi ding pen kilawm hi ci-in ah na gen ahi. Mi tampi takin ah leitungah tu laitakin i theihsa mah bangin, na nai cih mah bangin ah mihingte pen dam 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 a, a neu kiukeu khat panin ah hong piangpiang, hong piangpiang in ah tak ciangin ah tua teng panin ah tua piang in ah, tua piang in ah cih dan in ah mihingte piang dan khong pen bel Pasian piang lo cih pen dawimangpa in ah mite theisak nuam lo ahih ciang mipilte khong tua bang idea khong pia hi a. Hih bang idea evolutive process ci-in ah damdam damdam in ah sinke sinke in ah piang cih thute pen dawimangpa in ah mite lungsim sungah hong pia ahi hi. Tua manin ah hih banga hong piakna pen bang idea pan hong pai hiam cih leh maici pen tuh leng tua maici hong po ma in ah a maici muat hi cih thu tawh hih banga mite in ah hong la a, mihing zong pen nidang in ah hong pian theih nadingin ah ahi lo a muat khat pan a hong piang hi cih thu pen hih mipilte in ah scientist pawlkhatte in ah ci mai ni in ah a tamzaw in ah hih pen a um zong hi tuan lo maw. Ahi hangin ah dawimangpa in ah nasia taka na sem ahih manin ah hih scientist-te i cih pen a tamzaw in ah piangsakna um ahi sam in ah a tamzaw lo a tawmkhatte in ah ama upna hong pulak tak ciangin ah dawimangpa in ah nasia taka tua tungtawn a na sem ahih manin ah mi tampi takte lungsim pen hong lawng mawk ahi ve. Tua manin ah hih na khat peuhpeuh cing leng, mate umci zong maici zong na khat peuhpeuh cing leng muat, a muat khit tak ciangin ah amah hong poto hi cih thu tawh tua idea tawh hong pai in ah hih bangin ah dawimangpa i zat mipil pawlkhatte in ah hih bang na hong sem a, Pasian i cih pen tua banga hong piang hi zenzen lo hi cih pen tu-in ah en lai ding hi hang. Rom a lian 5 tang 12 sungah bang na gen hiam cih leh, tua bangin ah sihna a om tak ciangin ah nuntakna thak hong piang cih pen tuni-in ah hih bang a um hi zenzen leng, tua sihna i cih pen Adam le Eva te i ma pekpek ah na om khin ding hi cih pen kimu thei hi. Tua manin ah Adam le Eva te ma peuhmah sihna cih bang om ngei lo. Dawimangpa zong na si nai lo. Dawimangpa zong tun nungta lai. Tua manin ah hih sihna a om khit tak ciangin ah nuntakna om. Dena cih bangin ah vaimim ci i cin tak ciangin ah vaimim no pen, a tua vaimim ci a muat tak ciangin ah vaimim no hong poto cih thu pen tu laitakin ah scientist pawlkhatte maw, dawimangpa zat scientist pawlkhatte in hih thu hong zang a, hih bang thu hi peuhmah leh sih khit tak ciangin ah a no hong poto cih thu tawh tuni-in ah gen ni ci leng, Adam le Eva te ma pekpek in ah, Pasian ma pekpek in ah tua sihna pen om ding hi cih pen hih takah a man lo thu pen dawimangpa in ah hong puang kha ahih lam pen hih tak kimu thei hi. Bang hangin Jesu pen sih kul hiam cih thu tawh kisai ve. Bang hang hiam cih leh Jesu in zong ama sih lo a nuntakna thak en ngah thei lo i hih manin ah cih tawh mite in hong proof leuleu in ah. Tua hi leh hih pen koici banga dawng ding? Jesu zong a sih manin ah a new life, a new beginning. Eite mawhna sung pana Jesu in Khazih in ah hong gup tak ciang eite pen a thak piang thei cih theory tawh hong pai ahih manin ah, tuni-in ah hih khemna pen eite in ah hoihtak i ngaihsut kei leh, tua bang thu hi peuhmah leh Adam le Eva ma in ah sihna om khin ding hi ci-in ah hih tak ki-at ahi hi. Evolution as God's creative process is a denial of the Bible teaching. Hih evolution theory cih pen dawimangpa khutzatte in, mate hih bang mipil misiam pawlkhatte in ah hong phuang kha a, hih bangin ah evolution sinke sinke in ah pianna, maw, mihingte in ah damdam damdam in ah a neu cik khat panin ah hong kipanpan kipanpan in ah mihing piang hi hang cih khong. Zawng panin ah damdam damdam dam, tua zawng ma zong a zawng pen koi bang piang, damdam damdam ma kum teng khat tan khat ma zong damdam damdam ma piang in ah zawng hong piang tak ciang a zawng zong damdam damdam mihing piang cihte pawl maw. Tua pen a um ding mi pen dawimangpa in na zong zo veve a. Hih bang peuhmah tawh hi leh pen hih evolution theory, evolution i cih hih taka damdam dam a mihing hong piang cih thu, tua thu peuhmah pen Lai Siangtho tawh kilehbulh lian hi cih pen tuni-in ah i theih tel mahmah ding thupi hi. Damdam damdam in ah mate mihing hong pianna cih pen a um hi zenzen leng, it makes Jesus' sacrifice useless ci mawk ahi ve. Damdam a hong piang cih theory pen a umte adingin ah Jesu hong sihna pen a mawkna hi a, eite i lametna khempeuh pen tua takah om nawn lo ding hi mawk ahi hi. Bang hang hiam cih leh i Topa Pasian pen a nungta den Topa hi a, hih sihna, manna, dahna, kahna cih pen dawimangpa in ah mawhna leitungah hong piansak manin ah a piang hi a. Tua manin ah tuni-in ah i theih ding bang hiam cih leh hih evolution, damdam a pianna le Pasian i hong piansakna, Pasian i hong gupkhiatna cih pen tuni-in ah i tel mahmah lo a piang thei lo. Mate i tel mahmah ding thupi a, bang hang hiam cih leh Pasian eite hong piangsak a, Pasian in ah eite pen hong bawl hi cih pen dena i theihsa mah bangin ah tuni-in ah hih banga mipil pawlkhatte, dawimangpa khutzatte i nasepnate pen tuni-in ah eite in ah i up het loh ding pen thupi mahmah hi. Tua manin ah tuni-in ah bang hiam cih leh leitungah kisam mahmah. Hih bangah dawimangpa nasepnate, damdam damdam a hong piang cihte pawl, mihing pen zawng pan piang cihte pawl, tak ciang a puak khampi khat hong om in ah tua teng pan a na khempeuh ama i omna tekah om hi cihte pawl khong i up zenzen khak le pen hoih het lo ding a, bang hiam cih leh hih pen dawimangpa i hong thupuang khiat hi a, bang hiam cih leh eite in i theih ding bang hiam cih leh worship the Creator and Redeemer. Tua piangsakpa pen eite in i biak ding pen thupi mahmah hi cih pen tuni in ah khatvei kitheisak nuam lai hang. Tua manin ah tuni in ah zong i gen nop a bang hiam cih leh dawimangpa in ah hong khem mahmah i hih manin ah hih piansakna thu pen leitung pan a a bei theih nading a dawimangpa na hong semsem in ah, tua manin ah Khristian tampi takte in zong tu laitak in ah hih piansakna piancil laitak a a thupiang Topa in ah ni bangzah sung leitung bawl a, biakpiak nading ni bang ni ang koihsak a, bang ni tengah bawl hiam cih thute khong pen tuni eite in i et kik kei leh, tuni in ah i kan kik kei leh i biakna zong a mawkna piang thei ding hi. Bang hiam cih leh na khempeuh i a chi khan, na khempeuh i oakmit, na khempeuh i a pianna pen piancilna hi a, a kipat cilin Pasian in van le lei piangsak hi. Pasian hong pian masakna pen a kipat cil ahih manin ah, tua a kipat cilna a Pasian om ahih manin ah, tua Pasian in ah ama piansak dan thute hoih taka i sin kik kei leh eite upna zong khial thei ding hi. Hih Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy, hih bu ngate pen leitung pianna, Pasian i piansakna le Pasian in ah leitung mite hong piansak nop dan, leitung mite thu, i foundation, i oakmit, eite i kingakna suangpi bangin ah Topa in ah hong bawlsak ahih manin ah, tuni in ah tua i suangpi Topa in ah eite koi bang hong piangsak, tuni in ah Topa in ah hong piansak laitakin ah amah koi banga bia ding a hong bawl hiam? Tua hong bawlpa i biak ding le aman ni bangzah ni a bia ding a hong bawl hiam cih pen zong i ngaihsut mahmah kul hi. Tua bangah aman ni bangzah ni a biak ding a i biak kei leh eite kua bia hiam cih pen bel kitel mahmah ding a, worship the Creator, piangsakpa bia i hih leh ama piansak nite kan kik a, ama piansak ni sungah amah biak ni ding a hong koihsak nite zong i kan a, amah biak kik ding pen thupi mahmah ding hi. Tua ama i koihsa biakpiak ni ding ni a i biakpiak kei leh hih piansakna pen eite in zong dawimangpa i khutzat tenah damdamdam a piang cih theory pen a umte tawh a kibang ding hi mawk hi hang. Tua manin ah tuni in ah hoih takin ah i ngaihsut kul hi. Tua Lai Siangtho mun khat sim ding hi. Isaiah a lian 44, tang 24 hong sim ding hi. Gil sung panin nangmah a hong piangsak, nangmah hong honpa Topa in hih bangin ci hi. Keimah in na khempeuh bawlin, keimah guakin vantungte zalin, kuama seppih loin leitung ka zal hi, ci-in ah hi takah siang takah hong gen hi. Na khempeuh a bawlpa pen Jesu hi. Jesu Pasian. Tua manin ah i ngaihsut ding ah ama piansakna pen thupi mahmah hi. Na zong i muhsa mah bangin Lai Siangtho sungah koi bang kiat ahi a, hi takah Mangmuhna lian 4 tang 11 sungah, kote Topa Pasian aw, nangmah in na khempeuh piangsak hi teh. Nangmah deihna bangin na khempeuh om hi. Na khempeuh kipiangsak ahih manin minthanna, pahtawina le vangliatna nangah tawntung dingin a kilawm hi, ci-in ah hi takah hong gen ngiat ahih manin amah piangsakpa hi cih pen i up mahmah ding thupi maw. Tua khit tak ciang Mangmuhna lian 14 tang 6 pan a tang 7 dong sim lai leng, tua ciangin leitungah a teng minam kim, paunam kim a zang mite tungah a tawntungin lungdam nading thugen ding a nei vantungmi khat van kim lai-ah a leng ka mu hi, ci. Hih pen Mangmuhna atpa Johan i at hi-in ah, amah nakpi takin kiko a, amah in mihingte thu a khen ding hun hong tung ta ahih manin Pasian kihta unla amah phat un, ci maw. Mihingte thu khen ding hun hong tung ta ahih manin Pasian kihta unla amah phat un. Van le lei, tuinak le tuipite a bawlpa hong bia ta un. Hih pen thupi mahmah hi. Eite biak pen van le lei, tuinak le leitung bup a bawlpa Pasian hi a, tua Pasian in ah ama biak ni ding pen bang ni hong koih hiam? Amah pen a kipat cil in ah van le lei a bawl. Genesis 1:1, Piancilna lian 1:1 sungah a kipat cil Pasian in van le lei a bawl hi. Tua i up leh amah i piansakna ni sagih zong hoihtak en kik a, tua nite sungah Pasian in amah biak ni ding, bang ci leh Pasian i biak kul hi. Ama biak ni dinga hong koihsak ni-a i biak kei leh eite biakpa pen bel a tuam khat hong hi ding hi. Eite biakpa pen a tuam khat hi ding hi. Bang ci leh en piangsakpa bia ahih manin ah ama i hong koihsak ni biakpiak ni dinga i biak kei leh, dena evolutionist cihte maw, sinke sinke a piang cihte, Big Bang Theory cih khong, mate zawng pan a hong piang cihte i theory a um hi pah hi ve. Aman ni sagih sunga biakpiak ni dinga hong koihsak ni i tan kei a, tua ni-a amah i biak kei leh, dena Satan i mizat ahi evolutionist te, Big Bang Theory a phuante i theory mah a um hi ding. Bang ci leh en piangsakpa i ni pen en biakpiak ni ding pen en bia lo hi mawk hi veng. Tua hi kei leh eite i biakpa pen kua hiam ci. Tuni-in ah i ngaihsut mahmah ding pen thupi mahmah. Tua manin ah hih piangsakpa i cih pen i biak ding thupi a, bang hang hiam cih leh hih piangsakpa in ah eite hong gum kha ding pa hi. Dawimangpa in ah Adam le Eve khemna hangin ah mihingte khempeuh mawhna sung i kiat hangin ah Topa in ah eite hong nawlkhin het lo a, amah in leitungah mihingte bangah hong pai a, eite hong it lua ahih manin ah ama i mun, a hoih mun, ama hong piansak dan mun, tua mun dan ah hong koih nuam ahih manin ah amah hong pai ngiat a, mihing tapa ci-in ah hong si hi. Eite mawhna khempeuh, Adam le Eve pan hong paisuk luahsuk mawhnate hi ta leh i bawl mawhnate ading khempeuh in ah aman Kalvari singkhuam tungah hong si in ah eite pen mawhmaina hong pia zo hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah eite in bang kisam hiam? Amah i biak ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh tua hong bawlpa, piancil laitakah hong bawlpa, amah bia dingah hong deih Topa Pasian in ah tuni-in ah amah i biak ding hong deih kik ahi hi. Tua hi leh amah bang ni-a bia ding? Amah piangsakpa hi ven. Aman piangsakna bang ni-a eite biak dinga aman hong bawlsak hiam? Piansakna nite sungah bang ni pen biakpiak nadingin ah amah i biak nading hong bawlsak hiam? Amah piangsakpa na up leh ama hong bawlsak ni, aman hong bia un a cih ni-a na biak kul hi. Bang theory, bang theory khawng tua ni thupi hi, amah hong thawhkik ni thupi hi cih khawng tawh eite kipai thei lo hi. Bang hang hiam cih leh aman biakpiak nading pen piancilna ah hong bawlsak hi. Eite in ah Pasian om i cih i theihna zong bang piancilna hi ven. Bang hanga piancilna ama bawlte, piancilna ama bawl biakpiak ni pen bang hang entang lo ding? Pasian i theih masakna pen Mahte sungah hi lo. Pasian i theihsakna pen Salan sung hi lo. Pasian i theihsakna pen Exodus sung hi lo. Pasian i theihsakna pen Genesis 1:1. Maw, Genesis sungah a kithei ahih manin ah tua Genesis sungah i theihna Pasian in ah bang ni-in ah eite biakpiak ding hong deih hiam? Tuni-in i ngaihsut mahmah kei leh tua ni-a i biakpiak kei leh eite biak pen kua hi ding hiam? I biak man lo ding hi cih pen tuni-in ah siangtaka hong gen ahi. Tua i biak ding pa pen eite hong gumpa hi a, eite hong gumpa Pasian hi in ah, amah in ah mi khempeuhte amah bia dingah hong sam kik hi. Tua manin ah dena i sim mah bangin ah leitung tuikulh le na khempeuh a piangsak cikte a piangsakpa, tuni-in ah tua piangsakpa bia un ci mawk ahi ve. Tua piangsakpa i theihna pen Genesis sungah piancilna ahih manin ah tua piancilna mah ah aman biakpiak nading hong gen ahih manin ah tuni-in ah bang ni-in ah amah bia ding hiam? A man taktak biakpiakna tuni-in ah i ut leh Pasian i theihna piancilna ah tua Pasian i theih masakna, kei hong bia un a cih ni-a i biak kul hi cih pen Lai Siangtho sungah siangtaka kitel ahi hi. Tua manin ah tua i biak ding pa in ah vantung le leitung na khempeuh a bawl hi a, amah kiniamkhiat takin hong si a, eite adingin ah cross tungah, Calvary mual tungah a sisan hong buai in ah eite adingin ah tuni-in ah a nuntakna hong pia khin ahi hi. Tuni-in ah amah piangsakpa i biak kik kul a, piangsakpa i theihna piancil laitakin ah aman hong biaksak ni pen tuni-in ah i theih kik ding thupi mahmah hi. Tua ni-a i biak khak kei leh maw, lawmte aw, i biak pen kua hiam? Kua bawl ni pen en bia kha hiam? Kuate bawl ni khawng bia kha hiam cih pen i ngaihsut kul mahmah. I Lai Siangtho mun khat vei sim lai ni. Amah nakpi tak kiko a, tua vantungmi pen nakpi taka kiko a, amah in mihingte thu a khen ding hun hong tung ta ahih manin Pasian kihta unla ci maw. Pasian kihta unla, fear God. Pasian kihta unla, amah phat un. Amah phat nading van le lei, tui nak le tuipi a bawlpa pen bel Genesis 1:1 ah, Genesis sungah kimu thei hi. Tua a bawlpa, van le lei, eite tuna i om theihna mun i theihna pen piancilna hi. Pasian om cih i theihna zong piancilna lian 1:1 sung hi. Biakpiak nading cih thu zong, bang ni-a bia ding cih zong Topa in ah tua takah na khempeuh Pasian i theihna sung Lai Siangtho sung mah tuni-in ah eite hong theisak khin hi. Tua biakpiak nading ama ni bawl ni, ni sagih pha hi cih zong tuni-in ah eite na um lai maw? Khristian hi-in ah i up kei leh en bang bia hiam cih i kan kik kul a. Pasian i theihna Genesis sungah Topa in ah ama biakpiak nadingte hong bawlsak ni, tuni-in ah i biak kei leh tuni-in ah i biakpa pen kua hiam cih pen bel hong hi ding a, i ngaihsut mahmah tuni-in ah worship the Creator, tua piangsakpa cih i theihna Genesis sunga tua piangsakpa in ah eite biakpiak nadinga hong deih nite tuni-in ah kan kik a, Topa kiangah tuni-in ah naih kik a, hih zahta hong it a, amah a nunnem Topa Pasian in ah eite amah tawh mangkhawm dingin ah eite hong samsam hi. Vantungmite, vantungmi tampi takte in ah i kiangah ei tawh omkhawm a, lungmang beidong in ah i om laitakin ah zong, den a nungzuipa Johan in ah zong Patmos tuikulh ah om laitakin ah, amah kia kisak laitakin ah Jesu va hawh ngiat a, a haksat laitakin ah va hehnem a. Tuni in ah zong eite bangmah lunglau nading om lo hi. Meigong i hi zongin ah, tagah i hi zongin ah, tuni in ah tua Johan ompihpa Jesu pen tuni in ah nang tawh omkhawm ahih manin ah, tua piangsakpa tuni in ah bia in. Tua Jesu Pasian na theihna, piancilna tua Pasian in ah biakpiak ni ding koihsak ni zong tuni in ah amah tua ni na bia in. Tua piangsakpa in ah nang hun kha nuam hi. Ei khempeuhte in ah tua piangsakpa bia in ah amah in ah pahtawi ding kilawm hi ci-in ah khukdin in ah amah i biak ni dongin ah Topa in i vekpi in ah thupha hong pia ciat ta hen. Amen.